мас тардыһыытыгар республика чемпионаты ыытыллаары турар. Дьэрэ старт барылына, оппа! Иккин олох саанан. Дьэрэ, ох! Ох, хайлор! Кэм кэрди искимэн киирэнис Кайхот ситис талас дьолус Эсэ биир эргиир эрэгэр биир Бэримэкэ киир Хараҥаны сүтэрэҕин кэм кэрди Искимэн киирэнис Кайхот ситис талас дьолус Эсэ биир эргиир Үтүө күнүнэн табаарыстар, олунньу 14-15 күннэригэр саха төрүт көрүҥнэрин уораҕайыгар Модун спорт киинигэр мас тардыһыытыгар республика чемпионаты ыытыллаары турар. Хас биирдии ыйааһыҥҥа сытыы киирсиилэр буолаллара кэтэһиллэр. Уонна бу биэрии уһуллан, таҥыллан тахсарыгар биһиэхэ күүс-көмө буолбут мас тардыһыы убайдарбытыгар, спонсордарга, ол курдук Дмитрий Дмитриевич Попов Туос маҕаһыын уонна урбаанньыт Петр Иванович Бурнашовка түгэни туһанан улахан махтал. Уонна дьэ сытыы киирсиилэрбитин салгыы көрүөххэйин. Көрбүтэрэ астынар өбүгэбит үгэһин Түһүлгэлэ хонньуутун мастардыы күрэҕин Түһүлгэҕэ кирдиилэр икки күстээх эрибэрдэй Маһы туура тардарга туруулаһын Кирсэргэ Мадьыны эн кытаат төлө туттар туура тарт Ыһыктыма маһы ыл кыайан хотон эн үөрүү Дэрэ Уонна сэттон киилэҕэ биир саамай сытыы киирсии. Былырыын Монголияҕа ыытыллыбыт аан дойду түһүлгэтин кыайыылаахтара Кыһыл муннуктан былырыыҥҥы республика, Арассыыйа, Европа уонна аан дойду чөмпүйүөнэ Айсен Мигалкин уонна кинини утары былырыыҥҥы республика, Арассыыйа уонна аан дойду 65 киилэҕэ кыайыылааҕа Артем Зорин. Дьэ доҕор. Абытай киирсиини көрүөхпүт. Артем Зорин 70 киилэҕэ таҕыста былырыын быйылгаттан. Онтон дьэ бу Айсен Мигалкин икки сыл субуруччу республика чемпионун аатын ылан баран сылдьар мажины буола. Онно дьэ атаакалыыр хайла дьэрэ Артем Зорин көмүскэнэ. Дьэрэ доҕор Артем Зорин абытай оппа! Онно ахсаан биир нолга Айсен Мигалкин аан дойду кылаастаах спорт маастара. Дьэрэ уолаттарбыт иккис мастарыгар таҕыстылар. Ахсаан биир нолга Айсен Мигалкин туһатыгар. Дьэрэ старт бэрилиннэ. Айсен атаакалыыр. Оппа! Онно иккини олох саҕанан кылбар кыайыны ситистэ. Былырыыҥҥы ыытыллыбыт түһүлгэлэри барытын кыайбыт Айсен Мигалкин Уус Алдан. 10 киилэҕэ эмиэ биир сытыы киирсии. Кыһыл муннуктан Мэҥэ Хаҥаластан Саха эрин спордун маастара Владимир Мохначевскай уонна кинини утары Уус Алдантан Сүүрбэ сыллаахха 60 киилэҕэ республика чемпионун аатын ыла сылдьыбыт Саха эрин уонна Арассыыйа спордун маастара Игнат Охлопков. Дьэрэ онно Владимир Махначевскай олох кимэн киирсэр мадьыны буолар. Онтон Игнат Охлопков көмүскэнэн киирсэр мадьыны буолар. Эмиэ да биир Эриэккэс уонна сытыы киирсии буоларын кэтэһэбит. Манна дьэ Болуодьа киирсиини уһаппакка тоҕута түһэн киирсиэхтээх. Онтон Игнат Охлопков утарыта киирсиини уһата сатыахтаах. Дьэрэ ок! Ок хайдаар! Олох эрэллээхтик ахсааны биир нолго оҥордо Саха сирин спордун маастара Владимир Мохначевский. Дьэрэ Владимир Мохначевский олох күүс-уох өттүнэн күүскэ баһыйарын көрөбүт. Дьэрэ быһырыга Игнат Охлопков Оппа! Онно иккини олох саанан кылбар кыайыны иһитистэ. Мэҥэ Хаҥалас Ороссолуодатыттан төрүттээх Саха сирин спордун маастара Владимир Мохначевский. Дьэрэ түһүлгэҕэ сэргэхсийии. Кыһыл муннуктан Саха сирин спордун маастара 2019 сыллаах республика чемпионэ уонна дьэ былырыын ахсынньыга ыытыллыбыт Федор Матвеевич Дегтярев аатынан 70 киилэҕэ дылы республика Аар Дархан аатын ылбыт Баһылай чемпион Эдьигээн. Уонна кинини утары АГАТУ устудьуона Уйбаан Баһылайап киирсиэхтэрэ. Дьарата бу киирсиигэ уонна точуолаан 70 киилэҕэ кыһыл көмүс мэтээлгэ күүскэ уоттанан кэлбит Баһылай чемпион. Сүрдээх да хараҥа уоттаах умайа сылдьар уол буолар Баһылай чемпион. Опа, онно дьэ ахсаан биир нолга. Василий Чемпин. Дьэрэ онтон да иккис маспатыгар киирсиибит хайдах барарын көрүөхпүт. Манчаары ньуларын былырыыҥҥы боруонсата буолар Василий Чемпин. Оппа, онно дьэ иккини ол ахсаанан олох кылбар уонна эрэллээх кыайыыны ситистэ Саха сирин спордун маастара Василий Чемпин Эдьигээн. Мадьыны уолаттар маһтардан түллэллэр, былчыҥнара күлтэҥнэн иҥиридэрэ күүрэллэр. Мадьыны эн кытаат, төлө туттар тура тарт, ыһыктыма маһы ыл кыайан хотон, эн үөрүү. Астык оонньуу түмүгэр түһүлгэбит өрүүтэ кыайбыт хоппут өрөгөйө албанатын аттанар. Мадьыны эн кытар, төлө туттар туратан, ыһыктыма маһы ыл кыайан хотон, эн үөрүү. Мадьыны эн кытар, төлө туттар туратан, ыһыктыма маһы ыл кыайан хотон, эн үөрүү. Кыайан хотон, эн үөрүү. Дэрэ түһүлгэҕэ сэргэхсийии. Кыһыл муннуктан студеннарга Россия чемпиона Хан Виктор Роман уонна кинини утары дьэ аан дойду икки төгүллээх кыайыылааҕа республика икки төгүллээх чемпиона Баһылай Захаров Амма. Дьэрэ, манна дьэ Василий Захаров түһүлгэни сэргэхситиэхтээх. Ыһыытаан-хаһыытаан дьэ аабытай сытыы киирсиилэри көрдөрөр уол буолар Баһылай Захаров. Ааҕа оһон киилэҕэ сүрэхтэниитэ. 75 киилэҕэ иккитэ аан дойдуну кыайда Баһылай, иккитэ өрөспүүбүлүкэни кыайда, иккитэ Россияны. Онно дьэ быйылгаттан 80 киилэҕэ тахсан киирсиэҕэ. Бу ыйааһын биир күүстээх фаворита буолар Баһылай Захаров. Дерестар Оккойдор, Ахсан биир Василий Захаров. Тоҕо хүрэй уонна тоҕо холкутай диэххэ. Ыччаттарбыт иккис мастарыгар таҕыстылар. Дьэрэ старт бэрилиннэ оппа тоҕо иккини олох саанан кылбар кыайыны иһитистэ аан дойду кылаастаах спорт маастара Василий Захаров Амма Покровка уонна дьэ кыһыл көмүс иһин киирсиитин салгыы. Дьэрэ 60 киилэлээх дьахталларбытыгар А бөлөххө ол эбэтэр кыайтарыыта суох Кыһыл муннуктан Марина Филиппова Чурапчы, күөх муннуктан Манчаары ньууларын икки төгүллээх кыайыылааҕа Анна Охлопкова Мэҥэ Хаҥалас. Дьэрэ ахсаан биир нолга Марина Филиппова баһыйа тутан иһэр. Дьэрэ бу Анна Охлопкова киирсиитэ саҕаланна диэн этиэххэ сөп. Дьэ дьахталлар киирсиилэрэ үксүн маннык барар дэ. Уһун, киэҥ тутуһуу киирсиитэ буолар. Оппа, онно дьэ абытай тутуһуу буолла дьэрэ. Оппа, онно ахсаан биир-бииргэ баай опыттаах Манчаары ньуларын икки төгүллээх кыайыылааҕа Анна Охлопкова ахсаанын тэҥниир. Уонна сэрэбэй күөх муннук Анна Охлопкова диэки түстэ. Дэрэ ахсаан биир-бииргэ уонна Анна Охлопкова биир сэрэтиилээх. Дэрэ Дэрэ старт бэрилиннэ. Марина Филиппова биир атаакалыыр. Дэрэ Анна Охлопкова дьэ. Уонна дьэ 2-1 ахсаанынан сыралаах кыайыыны ситиһэн биир улахан сенсацияны оҥордо Чурапчыттан Марина Филиппова. Уонна дьэ Анна Охлопкова Б бөлөххө түстэ. Дьэ 60 киилэлээх кыргыттарбытыгар иккис киирсии А бөлөх Саина Иванова Горнай уонна быйылгы көмүс мас түһүлгэтин кыайыылааҕа Инесса Адамова Амма. Дьэ эмиэ биир сытыы киирсии буоларын кэтэһэбит. Инесса Адамова дьэ сүрдээх түргэн тарҕан хамсаныылардаах мадьыны буоларынан биллэр. Киирсиини уһата-кэҥэтэ барбат. Дэр онно этэн аһардыбытым кыттык ровно оннук хамсанан ахсаан биир нолга Инесса Адамова Амма. Дэр ахсаан биир нолга Амма мадьыныта Инесса Адамова инники күҥҥэ Саина Иванова дьэ тугу утары толкуйдаабытын билин көрөхпүт оксе онто кини олох саанан кылбар кыйын этистэ Быйылгы көмүс мас түһүлгэтин кыайыылааҕа Амматтан Инесса Адамова уонна дьэ кыһыл көмүс медаль иһин киирсиитин А бөлөххө салҕыаҕа. Быт иккис мастарыгар тахсан олордулар. Ол курдук ахсааны биир нолга оҥорон инники күҥҥэ киирсиини баһылаан-көһүлээн иһэр Наталья Радченко. Абытай тарды биир кыайбыттара өссө биирдэ санатан этэбин финалга тахсыаҕа. Үһүс эргииргэ сынньанар уонна быһалыы финал. Дьэрэ! Эмиэ атаакалыыр Наталья Радченко. Татьяна Слепцова көмүскэнэр. Дьэрэ да олох абытай тардыы. Дьэ, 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 Татьяна Слепцова бастакы тардыытын тулуйда. Маннык да киһи уһуннук тардан баран олорбот сатаан. Кок-кок-кок, дьэрэ доҕор! Тарбах бараары гынна Наталья Радченко тарбаҕа. Кок-кок, дьэрэ! Ахсан биир-бииргэ. Верхоянскайтан төрүттээх билигин Тааттаҕа үлэлиир-хамныыр Татьяна Слепцова абытайдык ахсаанын тэҥниир. Уонна сэрэбиэй иккини диэки барда. Ахсааммыт биир-бииргэ. Дьэрэ быһырыга Наталья Радченко күлүүскэ киирбит. Дьэрэ өссө ыарахан балаһыанньаны оҥостубут бэйэтигэр Наталья Радченко. Дьэрэ старт барылынна. Эмиэ муннукка тиийэн сытыы буолла. Наталья Радченко атаакалыыр, Татьяна Слепцова көмүскэнэ. Опа, аны биир өттүгэр хамнаан көрдө. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Оксе, Татьяна Слепцова! 2-1 ахсаанан дьэ сыралаах кыайыыны ситиһэн финал. Финалга тахсыбытынан эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Таатта мадьыныта Татьяна Слепцова. Дьэрэ кыһыл муннуктан республика икки төгүллээх кыайыылааҕа аан дойду түһүлгэтин икки төгүллээх призера Артур Жирков Мэҥэ Хаҥалас уонна кинини утары Тимофей Искрябин СВФУ ол гынан баран эмиэ Мэҥэ Хаҥалас. Бу ыччаттар иккиэн биир нэһилиэктэн төрүттээхтэр. Моорук. Мэҥэ Хаҥалас Мооругун ыччаттара. Дьэрэ старт барылынна Артур Жирков атака оксе дьэрэ Аппа Сан биир нулга Артур Жирков Мэҥэ Хаҥалас. Дьэрэ ыччаттарбыт иккис мастарыгар киирэн олордулар. Дьэрэ Старт бэрилиннэ! Опа! 2-0 ахсаанынан кылбар кыайыны этистэ республика икки төгүллээх кыайыылааҕа спорт маастара Артур Жирков. Уонна үһүс эргииргэ А бөлөххө киирсэр быраабылла. Дьэр алтон киилэҕэ иккис эргииргэ А бөлөххө биир сытыы киирсии. Кыһыл муннуктан Айастан Аржаков, күөх муннуктан Айтал Слепцов. Уолаттар иккиэн эт саастыылар. Уонна дьэ былырыын оскуолаларын бүтэрбит бастакы куурус устудьуоннара буолаллар. Ол гынан баран дьэ 60 киилэҕэ лидердар. Бүтэһигин Манчаары оонньууларыгар сирэй көрсөн киирсэн турардаахтар, онно 2-1 ахсаанынан Айтал Слепцов баһыйа туппута. Дьэрэ старт бэрилиннэ! Айтал атаакалыыр, Айастан көмүскэнэр. Дьэрэ опа! Онно дьэ ахсаан 1-0-га Айастан Аржаков. Дьэрэ ыччаттарбыт иккис мастарыгар тахсан олордулар. Ахсаан 1-0-га Айастан Аржаков киссини баһылаан көһүлээн иһэр. 2-1-гэ Айтал Слепцов кыайбыта. Дьэрэ старт бэрилиннэ! Айастан Аржаков бастакы түһүүтүн тулуйда. Айтал Слепцов атаакалыыр. Вот Дьэрэ доор, абытай олох. Опыттаах маастардар курдук киирсэллэр уолаттар. Дьэрэ! Опа! Ахсаан биир-бииргэ. Дьэрэ, ыччаттарбыт үһүс мастарыгар тахсан олордулар. Ахсаан биир-бииргэ. Уонна Эрэбей Айастан Аржаков диэки кэлбитэ. Дьэрэ, старт бэрилиннэ! Айтал Слепцов. Опа! Уонна дьэ, 2-1 ахсаана. Кылбар кыайыны иһитистэ Чурапчы одьулуунун ыччата Манчаары оонньууларын боруонсата. Оҕолорго икки төгүллээх республика чемпиона Айастан Аржаков. Уонна дьэ, кыһыл көмүс медаль иһин киирсиитин салҕыыр. Дьэрэ Иннокентий Попов, Айсен Мигалкин. Бу уолаттар сирэй көрсөн биирдэ да киирсэ иликтэр. Дьэрэ старт бэрилин оккойо доҕор. Оксан биир-нолга Айсен Мигалкин. Тоҕо үрэй? Уолаттарбыт иккис мастарыгар таҕыстылар. Айсен Мигалкин олох эрэллээхтик ахсааны биир ньылга оҥорон киирсиини баһылаан көһүлээн иһэр. Дэрэ доҕор. 6-15-тэн таххан Иннокентий Попов хеттоҥҥа киирсэ сылдьар. Ол гынан баран дьэ манна Айсен Мигалкин хоруоллаабыта икки сыл буолла. Үһүс төгүлүгэр да титулун көмүскүү баран иһэр Айсен Мигалкин. Ол гынан баран дьэ иккис маһы көрүөххэйин. Оксе, дьэрэ доҕор, онно Иннокентий Поповка бастакы эһэрэтии. Оо, хайа доҕоор! Опа! 2-0 ахсаана. Кылбар кыайыны этистэ. Республика, Россия, Европа уонна аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа Айсен Мигалкин. Уонна А бөлөххө бастыыр иһин киирсиэҕэ. Сүүркэ биир төбө тутум үрдэ бэйэҕин кутта сүрдэ сүүркэ үүммүт күнү. Кичиҥнэ биэрэстэбэн Сэннээҕэр эрчиммэппэн Өрөгөй, өрөгөй үрдээтин эйиэхэ Өрөгөй, өрөгөй үксээтин биһиэхэ Өрөгөй, өрөгөй үрдээтин эйиэхэ Өрөгөй, өрөгөй үксээтин биһиэхэ Кэл бар ойон тэбэн сүүрэн көтөн турума тохтон көтөн үөркөт бу маннык үтүө күҥҥэ ыллаан туойда бистэҥҥэ Сүүркэ санааҥ оноҥ саттарыттын салгыҥҥа саймаарыттын ой тэп үөрүн-көтүүн үктэллэннин үрдүккэ көттөргөтүн Өрөгөй өрөгөй үрдээтин эйиэхэ өрөгөй өрөгөй үксээтин биһиэхэ Өрөгөй өрөгөй үрдээтин эйиэхэ өрөгөй өрөгөй үксээтин биһиэхэ Дьэ ол курдук эбиэккэ тохтобул кэнниттэн 70 киилэлэрбит салгыы киирсэллэр. Кыһыл муннуктан Гаврил Мохначевскай, күөх муннуктан Денис Севастьянов. Биир кыайбыттара кэлэр эргииргэ Айсен Мигалкиҥҥа таххыаҕа, уонна ахсаан биир нолга Владимир Мохначевский. Олус эрэллээхтик Владимир Мохначевский стойка диэн албаһынан кылбар кыайыны иһитистэ. Ыччаттарбыт иккис мастарыгар тахсан олордулар. Владимир Мохначевский 1-0 ахсаанынан киирсиини баһылаан көһүлээн иһэр. Рестарт бэрилиннэ, Мохначевский стойкалыыр уонна 2-0 ахсаанынан кылбар кыайыны иһитистэ Владимир Мохначевский Мэҥэ Хаҥалас. Дьэр, ол курдук түһүлгэҕэ сэргэхсийии. Кыһыл муннуктан Баһылай чемпион Саха сирин спордун маастара Эдьигээн уонна кинини утары Айсен Гуляев Кэбээйи. Дьэрэ, бу уолаттар бүтэһигин Манчаары оонньууларыгар киирсэн турардаахтар, онно 2-1 ахсаанынан Баһылай чемпион баһыйа туппута. Ол кэнниттэн дьэ аҕыс ый кэриҥэ бириэмэ ааста. Бүгүн хайдах киирсии буоларын көрүөхпүт. Баһылай чемпион ахсынньыга ыытыллыбыт Федор Матвеевич Дегтярев аатынан Аар Дархан түһүлгэтин кыайыылааҕа старт барылынна. Онно ахсаан биир нолга Василий Чемпин. Дьэр ыччаттарбыт иккис мастарыгар тахсан олордулар. Ахсааммыт биир нолга Саха сирин спордун маастара 2019 сыллаахха 60 киилэҕэ республика чемпионун үрдүк аатын сүкпүт Баһылай Чемпин киирсиини баһылаан көһүлээн иһэр. Дьэрэ, оппа! Онно иккини олох саҕанан кылбар кыайын иһитистэ Василий Чемпин Эдьигээн. Онно дьэ үһүс эргииргэ икки ыраас кыайыылаах киирсэр быраабылла. Дьэрэ, 70 киилэҕэ дылы А бөлөххө биир кыайыылаах уолаттарга кыһыл муннуктан 2021 сыллаахха Бэрдьигэстээххэ ыытыллыбыт Манчаары боруонсата Байбал Павлов уонна кинини утары 24 сыллаахха Хаҥаласка ыытыллыбыт республика чемпионатын 60 киилэҕэ үрүҥ көмүһэ Никита Гаврильев. Ахсаан биир нулга Павел Павлов. Тарыгар тахсан олордулар. Байбал Павлов бэт эрэллээхтик бастакы маһы туура тардалан инники күҥҥэ Эрэ барылынна Байбал атаакалыыр уонна иккини олох саҕанан эрэллээх кыайыны иһитистэ Павел Павлов Сунтаар. Атыламмыт дойду чиэһин ким харысты, Эрэлин сүтэрбит киһинин ким ахсы, Кырдьыгы эрэ этэр саха бүттэн бүттэнэр бу бар кыайыылаах. Биир ылык устун бары бииргэ өйөһөн, Биир киһи эрэ курдук толкуйдан өйдөһөн, Тостубакка инниндеги харса сол хардыыламый дабайыахпыт чыпчаалы. Ол кэмҥэ бэһин килилээх кыргыттарбытыгар финал, кыһыл көмүс медаль иһин киирсии. Кыһыл муннуктан Мичийэ Большакова, Тимофей Большаков кэргэнэ Манчаары оонньууларын саха дэгит көрүҥнэригэр кыргыттарга Аар Дархана уонна кинини утары Снежана Алексеева Үөһээ Бүлүү спорт маастарыгар кандидат. Дьэрэ Мичийэ Большаков олох бэйэтигэр хатаан баран олорор. Старт бэрилиннэ! Апа! Ахсаан биир ньылга Мичийэ Большакова! Дьэрэ кыргыттарбытыгар бэһин киилэҕэ финал. 1-0 ахсаанынан саха дэгит көрүҥнэрин спордун маастара Мичийэ Большакова киссиини баһылаан көһүлээн иһэр. Сүрэҕин аҥаара Тимофей Большаков муннугар кэлэн ыалдьа олорор. Опа! Старт бэрилиннэ! Мичей Большакова тутар, Снежана Алексеева атаакалыыр, стойкалаан көрөр. Оккайра! Дьэрэ! Опа! Ахсан биир-бииргэ уонна Сунтаар муннугуттан кубиккадан кэллэ. Кыттарбыт киирсиилэригэр Снежана Алексеева эрдэ түспүт диэн быһаардылар уонна Снежана Алексеева биир сэрэтиилээх. Ахсаан биир нулга Мичийэ Большакова киирсиини баһылаан көһүлээн иһэр. Дьэрэ. Опа, уонна дьэ Снежана Алексеева перехваттаабытын иһин иккис сэрэтиитэ уонна Мичийэ Большакова бэһин киилэҕэ республика чемпионкатын үрдүк аатын ылла. Дьэрэ доҕоттор, Мичийэ Большакова кыайтарыы хомолтотун кэнники сылларга билэ илик. Саха дэгит көрүҥнэригэр Манчаары оонньууларын кыайар, республиканы кыайар уонна бэйэһин киилэҕэ республика чемпионката пока что буолан турар. Ону дьэ билигин судьялар быһаарыахтара. Дьэрэ Мичийэ Большакова, Снежана Алексеева киирсиилэрэ салҕанар. Марын маҥнайгы киирсиилэригэр Снежана Алексееваҕа сэрэтии бэриллибэтэх эбит уонна дьэ билигин маһы иккистээн лаппыйа туппутугар биир сэрэтии бэрилиннэ. Ахсаан биир нулга Мичийэ Большакова туһатыгар. Дьэрэ старт бэрилиннэ! Мичийэ Большакова атаакалыыр. Опа! Аны Снежана Алексеева атаакалаан эрэр. Кыһыл көмүс медаль иһинде Абытай киирсии саҕаланан эрэр. Опа! Дьэрэ Мичийэ Большакова Опа! Нахсаммыт биир-бииргэ. Дьэрэ Снежана Алексеева ахсааны тэҥнии. Уонна дьэ сэрэбэйи көрөбүт. Уонна сэрэбэй Күөх Снежана Алексеева Үөһээ Бүлүү диэки барда. Дьэрэ кыргыттарбыт финаллара үһүс быһаарыылаах мас саҕаланан эрэр. Мичийэ Большакова, Снежана Алексеева. Онтон ол кэмҥэ ыччаттарбыт финалга тахсар иһин киирсиигэ Алтон килэҕэ Астан Аржаков Гаврил Никитин. Эмиэ ахсааннара биир-бииргэ турар. Дьэрэ икки помоһунан таҥаһыннах киирсиилэр ол гынан баран дьэ кыһыл көмүс мэтээл иһин киирсии суолтата улахан диэн биһи бастаан бу киирсиини көрдөрүөхпүт. Онтон успейдаан тиийдэхпитинэ анараа киирсиини устуохпут. Дьэрэ Снежана Алексеева атаакалыыр! Мичия Большакова! Опа! 2-1 ахсаанан! Кылбар кыайын иһитистэ Снежана Алексеева Үөһээ Бүлүү. Дьэрэ 65 килэлээх ытыктабыллаах ветераннарбытыгар финал. Кыһыл муннуктан ветераннэргэ аан дойду чөмпүйүөнэ Дмитрий Березкин күөх муннуктан ветераннарга былырыыҥҥы республика чемпиона 2005 сыллаах Манчаары 5-6 киилэҕэ муҥутуур кыайыылааҕа Баһылай Свинобоев. Кыл көмүс мэтээл дьылҕатын быһаарсыы. Дьарастар бэрилиннэ! Баһылай Свинобоев хойодоҕо! Ахсаан биир нулга Василий Свинобоев. Ахсааны биир нолга оҥорон Баһылай Свинобоев киирсиини баһылаан көһүлээн иһэр Баһылай Свинобоев эдэрдэргэ Россия икки төгүллээх чемпионун Станислав Свинобоев уонна мас тардыһыытыгар аан дойду чемпиона Егор Свинобоев хаан убайдара буолар. Барыта биир Свинобоевтар. Дьэ, удьуор күүстээхтэннэр. Онно дьэ, старт бэрилиннэ. Оппа! 2-0 саанан эрэллээх кыайыны иһитистэ. Уонна иккис сылын субуруччу республика чемпионун үрдүк аатын ылла Мэҥэ Хаҥаластан Василий Свинобоев. Эҕэрдэлээн кэбиһиэххэй. Дьэрэ, ол кэмҥэ 60 киилэҕэ кыргыттарбытыгар финал. Опа! Ахсаан биир нулга Инесса Адамова Амма. Кыһыл муннуктан Тааттаттан Татьяна Слепцова. Дьэрэ, кыргыттарбыт иккис мастарыгар таххан олордулар. Кыһыл көмүс мэтээл дьылҕатын баһарсы. Татьяна Слепцова Таатта, Инесса Адамова Амма. Дьэрэ старт бэрилиннэ. Инесса Адамова таагылыыр уонна иккини олохсоонон кылбар кыайыны итистэ. Уонна спортивнай карьератыгар аан маҥнайгытын республика чемпионкатын үрдүк аатын ылла Инесса Адамова Амма. Уонна дьэ спорт маастарын норматын 100% толордо. Дьэрэ төрдүс эргииргэ 60 киилээх дьахталларга Боруонса мэтээли былдьаһыы Саха, Сахаяна Копырина, Нам, Марина Филиппова, Чурапчы. Биир нол ахсаанынан Сахаяна Копырина инники күөҥҥэ иһэр билиҥҥи туругунан старт бэрилиннэ. Сахаяна Копырина даагалыыр, Марина Филиппова тутар. Дьэрэ Сахаяна Копырина күүскэ түһэтэлэ. Опа! Ахсаан биир-бииргэ. Марина Филиппова ахсаанын тэҥниир. Сэрэбий Кыһыл Сахаяна Копырина Нам кыыһыгар түбэстэ. Үһүс боруонса мэтээл Нам диэки айанныыр эбит дуу, Чурапчыга барар эбит дуу. Дьэрэ, старт бэрилиннэ. Сахаяна Копырина таакылаан эрэр. Марина Филиппова дьэ көмүскэнэр. Онно Хунускай албаһын оҥорон оппа! 2-1 ахсаанан кыайыыны ситиһэн Боруонса мэтээл хаһаайынан таҕыста Чурапчы машината Марина Филиппова уонна дьэ боруонса мэтээли түһүгэр кэтиэҕэ. Дьэрэ 85 киилэлээх бэтэрээннэр битигэр киһи бэтэрээн диирин тыла өҕүллүбэт убайдара таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Мерсиас Пахомов Амма, күөх муннуктан Максим Марков Мэҥэ Хаҥалас. Боруонса мэтээл дьылҕатын баһарсыы биир кыайбыттара дойдутугар боруонса мэтээл аҕалыаҕа. Кэнники кэмҥэ былырыыҥҥы республика чемпионатыгар Мессиас Пахомов кыайан турар Максим Марковы, онтон Манчаары оонньууларыгар Максим кыайан турар Мерсияһы. Дьэ доҕор, Мерсияс Пахомов диэн Эдэр уолаттартан даҕаны көрүҥэ олох лаппа үчүгэй. Дьэ старпы бэрилиннэ. Мерсияс атаакалыыр, Максим көмүскэнэр. Дьэ бу Максим оонньуута хаҕаланна. Максим оонньуута хаҕаланна. Мерсияс атаакалыыр, Максим тутар. Дьэ маннык сытыыга дьэ Максим Марков хотторбута уонна спорный буолла. Дьэ онно Максим Марков быраас көмөтүн ыла барда. No, no. Дьэ, убайдарбыт, бэтэрээннэрбит бастакы мастара саҕаланна. Бастакы мас спорнай буолбута ахсааммыт 0-0-га. Ким даҕаны инники күөҥҥэ тахсан Мерсиас Пахомов, Максим Марков. Дьэ, старт бэрилиннэ. Маспыт олох ортотугар турар. Дьэ, маннык олорууга Максим Марков хайа доҕор! Ахсаан биир нулга Мерсияс Пахомов Амма. Дьэрэ, бэтэрээннэрбит иккис мастарыгар киирдилэр. Биир нол ахсаанынан Мерсияс Пахомов инники күөҥҥэ. Ол гынан баран туораттан көрдөххө, Максим Марков эчэйиилээх курдук көрөбүт, киһи хараҕар быраҕыллар. Ол да үрдүнэн тобу хамаандатын чиэһигэр үһүс миэстэһин таххан киирсэ сылдьар. Туох даҕаны билигин даҕаны быһаарылла илик. Ахсаан биир опа, дьэ эмиэ маспыт олох ортотугар турар. Оп, Мерсиас Пахомов атаакалыыр. Максим көмүскэнэр. Онно дьэ Мерсияс тутар маһын тэбилик маска олуйбутун иһин бастакы кэһэрдиитэ бэрилиннэ. Онно Мерсияс Пахомов чэрэ баран быраас өҥөтүн ыла барда. Тимур Корягин Анатолова. Эрэ бэтэрээн Байбал. Эрэ бэтэрээннэрбит. Онто иккитэ сборнайдаан ахсаан биир нолга Мерсияс Пахомов туһатыгар онно дьэ иккис маспыт салҕанар. Ахсаан биир нолга билиҥҥи туругунан Ол гынан баран маннык уһун киирсии Максим Большой буолааччы. Дьэрэ, Мерсия сатаакалыы. Стойкалаан көрдө. Опа! Оккайадаҕар! Уонна ахсаан биир-бииргэ. Байбалнар Тэ, буоллун буоллун. Тередовар! Уонна 2-1 ахсаанан кылбар кыйыны ситэн Төһө да эчэйиилээх буоллар, үчүгэй кыайыыны итистэ Аҕа эрин спордун маастара Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа Максим Марков уонна дьэ боруонса медали түһүгэр кэтиэҕэ. Дьэ 85 киллээх кыттарбытыгар финал Анна Соморсова ахсаан биир нулга уонна дьэ кыһыл муннуктан Светлана Иванова Үөһээ Бүлүү. Махигыттарбыт иккис мастарыгар таххан олордулар. Светлана Иванова кыһыл муннук, Анна Соморсова күөх муннук. Биир нолга Анна Соморсова Онно икки нол ахсаанынан кылбар кыайын иһитистэ. Онно спортивнай карьератыгар аан маҥнайгытын республика чемпионкатын үрдүк аатын ылла Анна Саморсова Ньурба. Онно дьэ Арассыыйа чемпионатыгар киирсэр быраабы ылла. Чурапчы финала. Ол курдук кыһыл муннуктан Александр Ноев, күөх муннуктан Михаил Бөтүрүөп. Дьэ бу бойдор олох эрэллээхтик утарсааччыларын кыайталааннар иккиэн дьэ Чурапчы финалын республика чемпионатыгар олохтоон эрэллэр. Михаил Бөтүрүөп алҕаһаба буллахпына бука барыларын икки ноол ахсаанынан кыайталаан таҕыста. Онтон Александр Ноев Мерсиас Пахомовка биир маһы биэрбитэ. Дьэрэ, ох, хайда! Олох эрэллээхтик ахсаан биир нулга Михаил Петров, Саха сирин спордун маастара. Дьэрэ, Михаил Петров, олох дьэ күргүөмнэн оҕуһун бэс киилэҕэ тиийэн кэллэ диэн аһаҕастык этиэххэ Онно биир нол ахсаанынан бу киирсиини эмиэ олох эрэллээхтик баһыйа тутан иһэр. Бүгүҥҥү күннээххэ кимиэхэ даҕаны биир да маһы биэрэ илик. Онно дьэ кыһыл көмүс мэтээли түөһүгэр кэтэрэ биир хардыы хаалла Михаил Петровка. Дьэрэ Оксө Александр Ноев даҕаны күүскэ утары тардыһар. Оккада! Дьэрэ! Опа! Ахсаан биир-бииргэ Александр Ноев. Дьэрэ Чурапчы финала маннык буолуохтаах этэ. Уонна сэрэбэй кимиэхэ кэлэрин көрөбүт. Күөх муннуктан киирсэр Михаил Бөтүрүөп диэки барда. Дьэ, старт бэрилиннэ! Опа! Дьэ, 2-1 ахсаанан кылбар кыайыыны ситиһэн аҕам бэс киилэҕэ бэтэрээннэргэ чемпион үрдүк аатын ылла Михаил Петров Чурапчы. Уонна дьэ Абытай киирсиилэри көрдөрөн Александр Ноевка биир маһы биэрэн чемпион үрдүк аатын ылла. Дьэрэ ыарахан ыйааһыннаах бэтэрээннэрбитигэр финал. 1-0 ахсаанынан Баһылай Сипсэп инники күөҥҥэ таҕыста. Күөх муннуктан Юрий Протопопов. Дьэрэ ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит иккис мастарыгар киирсэ таҕыстылар. 95 килини аһарык түүр бэтэрээннэргэ кыһыл көмүс мэтээл дьылҕатын быһаарсыы. Биир нол ахсаанынан Баһылай Сипсэ баһыйа тутан иһэрдэрэ Юрий Протопопов стойкалыыр. Уонна ахсаан биир-бииргэ. Уонна дьэ сэрэбиэй көрөбүт. Дьэрэ Юрий Протопопов бэт кылбардык стойка албаһын оҥорон ахсааны тэҥнээтэ. Уонна сэрэбиэй Юра диэки барда. Дьэрэ ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит үһүс мастарыгар таҕыстылар. Баһылай Сиипсэп, Юрий Протопопов. Ахсаан биир-бииргэ. Дьэрэ старт бэрилиннэ. Юра стойкалыыр, Баһылай тутар. Оксене, дьэрэ. Абытай тэн киси буолан эрэр. Опа! Уонна 2-1 ахсаанан кылбар кыйыны иһитистэ Бүлүү Боотура Юрий Протопопов. Уонна дьэ чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла Баһылай Сиипсэп үрүҥ көмүс мэтээл хаһаайына. Нерен Экентий Попов, Владимир Мохначевский киирсиилэрэ саҕалана илик. Ахсааммыт 0-0-га. Олорбуттара ровно үс мүнүүтэ буолла. Бастакы киирсиибит саҕалана илик. Дьэрэ, опа, старт бэрилиннэ. Онно ахсаан 1-0-га Владимир Мохначевский. Ол кэмҥэ Таатта муннугуттан кубиккатан кэллэ. Дэрэ ол курдук ыччаттарбыт киирсиилэрэ салҕанар. Ахсаан биир нулга Владимир Мохначевский туһатыгар. Владимир Мохначевский стартан баран стойка диэн албаһы оҥорбута. Онно дьэ таатталар кубик быраҕаннар мөккүөрдээх балаһыанньаны өссө биирдэ көрдүлэр. Ол эрэн судейство туох тоһуох диэн бигэргэтэн Владимир Мохначевский ахсаан 1-0-га. Дэрэн Викентий Попов Владимир Мохначевский ахсаан 1-0-га. Владимир Мохначевский туһатыгар Оксе, дьэрра маспыт тэҥнэниэхчэ буолла. Дьэрэ старт бэрилиннэ. Оппа! Уонна кино саанан кылбар кыйын иһитистэ. Уонна республика чемпионатын боруонсатын төһүгэр кэтэр буолла Мээх Хаҥаластан Владимир Мохначевский. Дьэрэ 125 килилээх ыччаттарга финал. Кыһыл муннуктан үс төгүллээх эр бэрдэ. Ол эбэтэр олоҥхо ыһыаҕын муҥутуур кыайыылааҕа Саха сирин спордун маастара Владимир Михайлов уонна кинини утары күөх муннуктан республика сэттэ төгүллээх обуруччу чемпионэ Эрчим Баппаҕай. Эрчим Баппаҕай Манчаары ньыларын икки төгүллээх аардархана. Дьэрэ старт бэрилиннэ. Уонна ахсаан биир нулга Эрчим Баппаҕай. Дьэрэ уолаттарбыт иккис мастарыгар киирдилэр. Иккис маспыт тэҥнэнэрэ чугаһаан эрэр. Ахсаан биир нулга. Дьэрэ, опа! Уонна иккис маһы сулбу тардан ылан аҕыс төгүллээх республика чемпионун үрдүк аатын ылла. Үөһээ Бүлүү мадьыныта Эрчим Баппаҕа. Дьэрэ 70 киилэҕэ боруонса мэтээли былдьаһыы. Кыһыл муннуктан 2025 сыллаах Манчаары 70 киилэҕэ үрүҥ көмүһэ Ким Прокопьев, онтон күөх муннуктан 2021 сыллаах Манчаары 70 киилэҕэ боруонсата Байбал Павлов. Оттон маҥнайгы мастарыгар таххан олордулар. Дьэрэ старт бэрилиннэ. Опа! Ким Прокопьев эрийдэ. Ко-ко-ко-ко-ко Уонна ахсаан биир нулга Ким Прокопьев Бүлүү. Отобут иккис мастарыгар таххан олордулар. Ким Прокопьев, Байбал Павлов, дьэрэ старт бэрилиннэ. Байбал Павлов атаакалыыр. Ким Прокопьев көмүскэнэр. Оппа! Уонна ахсаан биир-бииргэ. Байбал Павлов ахсааны тэҥниир. Уонна Сэрэбэй көрөбүт. Сэрэбэй кыһыл муннук Ким Прокопьев диэки барда. Дьаһыы үһүс киирсиитэ. Ахсаан биир-бииргэ Ким Прокопьев Бүлүү, Байбал Павлов Сунтаар. Биир кыайбыттара. Дьиэтигэр боруонса мэтээли түөһүгэр кэлэн барыаҕа. Сэрэбий Ким Прокопьев диэки барбыта. Дьэрэ, старт барылынна! Опа! Онно 2-1 ахсаанан кылбар кыайыны ситиһэн 70 киилэҕэ республика боруонсатын түөһүгэр кэтэр буолла. Сунтаар мадьыныта Байбал Павлов! Дьэрэ, бастабыллаах көрөөччүлэр манна биһиэхэ икки помоһунан сытыы киирсиилэр буола тураллар. Онон дьэ А помоска тоҕуһун киилэ финала. 2017 сыллаах Дыгын оонньуутугар алтыс миэстэни ыла сылдьыбыт. Иннокентий Миронов Манчаары 2017 сыллаах боруонсата 25 сыллаах үрүҥ көмүһэ. Онтон кинини утары күөх муннуктан Горнай ыччата Манчаары аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа Сэмэн Барыһап. Дьара биир кыайбыттара 26 сыллаах республика чемпионун үрдүк аатын ылыаҕа. Дьара бэрилиннэ маспыт олоҕ ортотугар турар. Иннокентий Миронов атаакалыыр. Опа! Дьара Иннокентий Миронов бэйэтин диэки тардан ылан атаакалыыр. Сэмэн Барыһап тутар. Дьара олох Опа, Иннокентий Миронов өссө стойкалаан көрөр. Сэмэн Барыһап тутан баран олорор. Опа! Уонна ахсаан биир нулга Манчаары ньыларын кыайыылааҕа Сэмэн Барыһап. Дьэрэ, тоҕоон киллээх ыччаттарбыт киирсиилэригэр ахсаан биир нолга. Финал. Сэмэн Барыһап инники күҥҥэ кэлэн иһэр. Дьэрэ, Уолаттарга иккиэннэригэр республика чемпионун мэтээлэ суох. Дэрэ, быһырыга маспыт эмиэ олох маҥнайгы маска курдук ортотугар турар. Иннокентий Миронов иһиттэн ылан үлэлиир, Сэмэн Барыһап көмүскэнэ. Опа, дьэрэ онна. О, хайда, дьэрэ туора булаарыҥна онна. Ок-кок-кок дьэрэ доҕоор уонна иккини олох саанан кылбар кыайыыны ситиһэн республика чемпионун үрдүк аатын ылла Горнай мадьыныта 2004 сыллаах төрүөх Семен Борисов уонна дьэ былырыыҥҥы боруонсатын быйылгы кыһыл көмүскэ уларытта. Дьэрэ ол курдук 70 киилэ финала саҕаланан эрэр. Кыһыл муннуктан Эдьигээнтэн Саха сирин спордун маастара Баһылай Чемпин, күөх муннуктан Саха сирин Арассыыйа уонна аан дойду кылаастаах спорт маастара Айсен Мигалкин Уус Алдан. Дьэ бу уолаттар бүтэһигин икки ый кэриҥэ Аннараа өттүгэр ахсынньыга Аар Дархан былдьаһыытыгар финалга көрсөн тураллар. Онно 2-1 ахсаанынан Баһылай чемпион баһыйа туппута. Дьара старт бэрилиннэ! Айсен Мигалкин атаакалыыр. Опа! Ахсаан 1-0-га Баһылай чемпион. Дьэрэ иккис маспыт саҕаланан эрэр. Бу уолаттар былырыын Чурапчыга ыытыллыбыт республика чемпионатыгар эмиэ финаллаан тураллар. Дьэрэ Хара! Уонна иккини олох саанан Тылбар кыайыны ситистэ. Уонна иккис төгүлүн республика чемпионун үрдүк аатын ылла Василий Чемпин Эдьигээн. Уонна дьэ сэттэ сыл аннара өттүгэр ылбыт кыһыл көмүһүн хатылаата. Айсен Мигалкин республика үрүҥ көмүс призера. Дьэрэ, ол кэмҥэ 60 килэлээх уолаттарбытыгар боруонса мэтээли былдьаһыы. Кыһыл муннуктан Михаил Попов Таатта, күөх муннуктан Айастан Аржаков Чурапчы. Биир кыайбыттара быйыл боруонса мэтээли дьиэтигэр илдьэ барыаҕа. Бу уолаттар ахсынньыга Федерация Кубогар уун утарыта киирсэн тураллар. Онно 2-1 ахсаанынан Михаил Попов кыайыыны ситиспитэ. Ол кэннэ дьэ икки ый бириэмэ ааста. Дьара Михаил Попов атаакалыыр. Опа! Ахсаан биир нулга Михаил Попов. Дьара. Иккис маспыт саҕаланан эрэр. Ахсаан биир нолга Михаил Попов. Инники күҥҥэ Дьэрэ старт бэрилиннэ. Михаил Попов атаакалыыр. Опа! Онно дьэ 2-0 ахсаанынан кылбар кыайыыны ситиһэн 2014 сыллаах кылбыт боруонсатын хатылыыр Таатта баайаҕатын мадьыныта Саха спордун маастара Михаил Попов уонна дьэ республика сборнайыгар киирэн Арассыыйаҕа барар иһин киирсиилэри оҥортуоҕа. Дьэрэ 60 киилэҕэ финал. Кыһыл муннуктан республика икки төгүллээх чемпиона Артур Жирков уонна кинини утары Быйылгы көмүс мас түһүлгэтин кыайыылааҕа Гавриил Никитин. Артур Жирков спортивнай карьератыгар республикаҕа төрдүс финалыгар тахсан олорор. Дэрэ старт бэрилиннэ! Артур Жирков Ахсан биир нолга Артур Жирков. Дьэрэ иккис мастарыгар уотабыт таххан олордулар. Биир ноол ахсаанынан Артур Жирков киисиини баһыйа тутан иһэр. Дьэрэ старт бэрилиннэ. Артур Жирков атаакалыыр. Опа! Дьэрэ! Гаврил Никитин муну опа! Онно дьэ. Республика үс төгүллээх чемпионун үрдүк аатын ылла. Мэҥэ Хаҥалас Моорук нэһилиэгиттэн Артур Жирков уонна дьэ үс төгүллээх республика чемпиона Артур Жирков. Дэрэ оҕоһун киилэҕэ финал. Кыһыл муннуктан аан дойду икки төгүллээх кыайыылааҕа Баһылай Захаров, күөх муннуктан республика икки төгүллээх призера Виталий Воронов. Дьэрэ эмиэ сытыы киирсии буолара кэтэһиллэр. Бу иннинэ 2024, 2025 сылларга Баһылай Захаров 75 киилэҕэ республика чемпиона буолан турардаах, онон дьэ үһүс финалыгар субуруччу таххан олорор. Онно дьэ билигин киирсии хайдах барарын көрүөхпүт. Виталий Воронов, Баһылай Захаров, Дьараппа! Ахсаан биир нулга Василий Захаров. Дьэрэ иккис маска киирдилэр. Баһылай Захаров республика чемпионатыгар сэттис финалыгар таххан олорор. 70 киилэҕэ иккитэ, 75 килэҕэ түөттэ уонна оҕоһон килэҕэ. Дьэрэ старт бэрилинэ, аппа! Иккини олох саанан, кылбар кыайыны ситистэ. Уонна республика үс төгүллээх чемпионун үрдүк аатын ылла Амма Покровкатын бастыҥ ыччата Василий Захаров үс төгүллээх. Бүгүн барытым, дьон саҥарарым Итэҕэйдим доо, эйигин самнарбаттарын Кыайбытам хотторорум место былдьаһыыта Дьарыккааһыммакка бэйэтин тырытта тыттар Кыайарын эрэ табыллар хотторуу аһыыта Хотторбут кыыга кыайан кэлэр сырыыга Эмиэсин бастакы бүгүн сарсын өйүм Умса түһүмэ өрүөрэ көрүү Өрүөрэ көрүү Өрүөрэ көрүү Өрүөрэ көрүү Тара табаарыстар, биһиннибитигэр Василий Захаров үһүс сылын субуруччу республика чемпионун үрдүк аатын ылла. 24, 25 сыллардаахха 75 килоҕа уонна дьэ быйыл 90 килоҕа тахха-таххаат биир да маһы биэрбэккэ республика чемпионун үрдүк аатын ыллын. Тара Вася, кыайыы хайдах кэллэй, бэйэҥ хайдах турукка сылдьаҕын, онно былырыын сыл бүтүүтэ саха дэгит көрүҥнэригэр боруобаланан көрбүтүн, хомойуох иһин эчэйбитин, уонна салҕыы онно киирсэр эмиэ былааннар бааллар дуо? Это дороголорун. Бу это туруппун билбэт этим хайдахпыный. Бу травма заднийбын травмалаабытым многоборье уонна это республика туох баабынан кирсиэм диэн киирбитим оҕоҥҥа. Үчүгэй баай это меха ровно. Эти оҕон килэ ровно ведь. Онно то үчүгэй буолаахпыт туругум. 2-0 барылары кыайдым. Это почти Тимурдун кисих баарар этим. Кэн көрсөөтүм нета. Онно бары почти 75-те таҕысларбыт оҕоҥҥа. Уларыйбата почти состав. Ну, оннук. Это билигин Россия салоннаан, Россияны кыайан баран мирга огонь килэ. Оливер Курек, Кисихымаро, реванш. Икки сылгын субуруччу биир да маһы биэрбэккэ чемпион үрдүк аатын ыллын дии. Былырыын эмиэ биир да маһы биэрбэтэҕин 75-кэ, быйыл оҕо биир да маһы биэрбэтин. Онутан уже номнуо аан дойду кылаастаах спорт маастара буолан тураҕын, онното Эн кыайын секретэ туохха хатырый? Туоххунан бу утарсааччыларгын ото киирсии кэмигэр ыарахан буолар, ол гынан мата туораттан көрдөххө биһи көрөрбүтүгэр олох аһаҕастык эттэххэ холку соҕус кыайыылар. Онон дьэ эн кыайын секретэ туохха хатырый? Билбэтим это хайдах ото ынырык элбэх машинак элбэх травмалаахпын туда-сюда но ким да билбэт почти бу тренери мин билэр бу чугас дьонум билэллэр Оннук ыарахан это несмотря на это дьарыктанабын. Туох баарбынан син биир это баа санаам баар бу. Дьарыкпын тохтотохпун баарбаппын. То то хайыла баахтай. Олин хайыла баа. Олин табыллар баалаах. То, что не сдаюсь баалаах из-за травм. Дьиҥэр тохтоо булуктаатым. Вообще ыраатта уже. То, короче, из-за того, что я не сдаюсь. Республика чемпионатыгар мин аахпыппынан сэттис финалгар таҕыстын дии. Хэттон килэҕэ иккитэ, хэттон биэскэ түөттэ таххаадьыбытын уонна бу аҕыһын килэҕэ бастакы финал. 2019 сыллаахха хэттоҥҥа абсолютка эти абсолютка абсолютка хэттоҥҥа Ленскийга иккис буолбутум онно хэттон бэскэ көспүтүм дии онно Ануфриевка хоттором үбү сыллаахха иккис бэстэ бу бэстэ Бэс финал аха оннотон халгы иннигэр оттон Россия чемпионатын былаанныгын оннотон муус устарга Дыгын Анньыытын үһүс сүүмэрдиир көрөҕөр эйин көрөбүт Аһо кэбэппит быйыл кэбэппит точно Хотя бы мастер даспыт маны травмала. Тогда Вася, молодец. Нера товарыстар, биһигинни бүтэр 60 киилэҕэ республика түһүлгэтин үһүс төгүлүн чемпион үрдүк аатын ылбыт Мэҥэ Хаҥалас Мооругун нэһилиэгиттэн Артур Жирков, Артур аҕарда. Уонна ити Артур, кыайыы хайдах кэллэ, дьарык хайдах барда, былырыыҥҥы оттон сыл айыха наһаа той кыайыыта оһох ааспыта диэххэ да республика чемпионатыгар иккис, Манчаары ньуларыгар үһүс, уонна аан дойдуга эмиэ иккис. Онон дьэ кыһыл көмүс мэтээли кэппэтэҕин син балтараа сыл, икки сыл курдук буолла. Онно кыайыы хайдах кэллэй? Аны ол туһунан. Кыайыы ыарахан. Бастаан былаана Манчаарыга хотторбутум, Мирга хотторбутум. Уонна тохтуурга ханана сылдьыбытым онтон ханнык олох хойутуу хаҕалаабытым декабрьга. Онно улууспар киирсибитим, улууспар эмиэ иккис буолбутум. Это уже улууспар иккис буоламааммын толкуйдаммытым. Сынньалаҥ ылбытым дьарыкпар. Оннук кэлэн проверка курдук кисээстим. Кэллэ дии. Оттон аан дойду түһүлгэтигэр 24 сыллаахха үһүс буолаҕын, 25-кэ иккис буолаҕын, оннуттан кыһыл көмүс эрэ мэтээл тиийбэх хаһыйдар. Оннуттан ол киисилэргэр иккиэннэригэр биир уолга кыайтарыҥҥын, хабырыйтарыҥҥын иккис үһүс миэстэ буоллаҕын. Онно дьэ быйыл этэҥҥэр уоллар Россия чемпионатын эмиэ өссө биирдэ кыайаҥҥын аан дойдуга тиийдэргин диэн баҕа санаалаахпыт. Оннуттан Хайдах дьарык барыан нааданый ити Азиз Асанов утары киирсэргэ? Уонна оттон ити икки киирсии тухары туоххунан баһыйтарыҥҥын киниэхэ кыайтара сылдьаҕыный? А, так кини взрывной күүһэ үчүгэй буолаайы. Кини свободныйтан стартыыр. Напор диэн ох свободныйтан старт. Но үчүгэйдик маска олороммун иһин свободный старды үөрдүхпүн наада. Кып-кыракый напор баар буолар олох. Онно сразу туора хаамар. Маан ити Дмитрий Нестроев оҥорбута дии. Оннук же курдук инник же хотторобун почти. Ону чувствуйдаатым уже. Бу манна оҥордулар. Онон Россияны кайдахпа бэлэм тиийиэм диэн эрэнэбин. 2 тыһыынча төрүөххүн диэр тур. Аха. Уонна бу кырдык уже тохтуур, көннөнөн ылар толкуйдар киирэллэр эбит. Оччоҕуна дьэ барыта табыллан, этэҥҥэ аан дойду чемпиона буолан хааллаххына, кэлэр айыха уонна Манчаары кыһыл көмүө оһоҕун билэбит. Хэп. Кэлэр Манчаарыга дылы тохтоон ылар гына толкуйдана сылдьаҕын дуу, эбэтэр итини хаҥарар пока эрдэ дуу. Это пока эрдэ буоллаа Барыта бириэмэтигэр көстүө Пока кыра травмалар бааллар ханныбар сиспэр. Олору кыра-кыра эмтэнэн аһардахпытына дьиҥэ 29 сылга дылы дьэ хаһып спокойно. Уонна то 29 сылга дылы чопчулаан ата наар 60 киилэҕэ да бу хаһыс да сылгын 2 тыһыынча 22-ттэн эр дьоҥҥо таххыттан 60-ҥа сылдьаҕын 65-кэ оттон рыйда улахан курдуктар диэн ыйааһынын турар ыйааһынын төһөнүй уонна тус тренерин билиҥҥи туругунан кимий? Турар ыйааһыным билигин 63. Тус тренерим бу бигэ төрөөбүт убайым Жирков Ремей. Ну, 65-ке тахсыахпын баарабын дьиҥэ бэйэм көһөн. Ну, ыйааһыным таххыбат. Күүскэ аһаатахпын 64 эрэ буолуон недовес киирсэр эмиэ хайдах эрэ. Ол иһин то кыра-кыра ыйааһын тутан түһэрэбин. Хайдаан Чэ, онно муус устарга буолар Нерюнгри куоракка Россия чемпионатыгар ситиһиини оҥоробут. Быйыл дьэ хайдах даҕаны Азиз Асановы кыайыахпытын наада. Махтал. Чэ, онно 70 киилэҕэ то биир хаамай сытыы киирсиилэри көрдөрбүт. Уонна сэттэ сыл буолан баран 10 киилэ атын ыйааһыҥҥа иккис төгүлүн республика чемпионун аатын ылбыт Баһылай чемпион. Тэрэ Баһылай, кыайыы хайдах кэллэй, хайдах настройдаах кииристин, бу республика чемпионатыгар бэлэм хайдах ааспытай, уоннаттан уопсай туругун туһунан. Уопсай туругум туһунан үчүгэй. Дьарыктаммытым күүскэ. Күүскэ дьарыктанабыннар күрэхтэһиилэргэ бэлэмнэнэн. Подводка, оннук-маннык объемнай үлэ, мощевой үлэ барытын оҥоробун. Дьарыктанар киһиэхэ биэрэр буо диэһин биир. Победители не судят дии саныыбын. А так жеребьевка баҕас күүскэ биэрдэ дии саныыбын быйыл. А то наар мин инник Айсен Айсен сеткатын курдук наар түбэһэр этим. Быйыл Айсен түбэстэ. Ол иһин хардара Айсенниин сытыы кисиини көрдөрбөтүбүт. Айсен дьэрэ күүскэ буолбут этэ. Сетката күстээх буолан. Билигин перекидканы ааһан Россия көрсөрбүт буолуо дии саныыбын. Онно киирсии онно буолуоҕа диэн саныыбын. Дьэ, онно Россияҕа иккис сырыым буолар дии. Ити 19 сыллаахха киирэн киирсэргэр хомойуох иһин наһаа элбэх виноград сиэҥҥин балыыһаҕа киириэххэ дылы атырабыыс буолан хаалбытын дии. Онно этэ быйыл оттон 100% этэҥҥэ эрэ буоллар, туох да эчийиэ суох буоллар Нерюнгри куоракка Россия чемпионатыгар барыаҕын. Онно дьэ билигин хайдах бэлэмнэниини ааһаҕыный эбэтэр бу туруккун тута сылдьаҥҥын тиийдэхпинэ сөп диэҥҥин сыаналыыгын дуо? Билигин биир дьарыктаныаҕым. Билигин суоттаан, суоттаан хайаан күнүгэр дыла тиийэ, бириэмэтигэр дылы тиийэ диэбиккэ дылы. То манна уже миэхэ өйөбүл буолар аҕа баһылыгым Лев Николаевич Новгородов. Кини миигин өйүүр буолан ити дьарыктанабын, бириэмэбин баҕас дьарыкка аныырбар ити аҕа баһылыгым көмөлөһөр күүскэ. Эрэ баһылыгына, то мин холобур билэр былаам дии эн тоҕо Эдьигээнтэн киирсэргин. Һэ бүгүн мииттэн элбэх баа киһи ыйытта бу Вася легионер буолбут дуу, тоҕо Эдьигээнтэн кииристэ, Таатта этэ дии, биир кэм Чурапчыттан киирсэ сылдьыбыта диэн ити туһунан бу көрөөччүлэргэ этэн кэбис эрэ. Тоҕо Чурапчыттан киирсэ сылдьыбыккын, Тааттаттан киирсэ сылдьыбыккын уонна билигин Эдьигээн буолбуккун? Так, бастаан буоллаҕына мин 2018 сыллаахха чемпионат республики 60 киилэҕэ Эдьигээнтэн кыттыбытым эр дьоҥҥо оҕолортон хаҥатахха бараммын. То ол иннинэ эмиэ 2017 сыллаахха Манчаарыга Эдьигээнтэн киирсибитим. Эдьигээн буоллаҕа ийэм дойдута. Эдьигээҥҥэ бэйэм эмиэ олоро сылдьыбытым, үөрэммитим. Онтон Таатта буоллаҕына Таатта төрөөбүт дойдум. Тааттаҕа оскуоланы бүтэрбитим. Таатта Таатта Тааттаттан наар киирсэр этим бу. Тааттаҕа эбээлээх эһэм бааллар иччэҕинэ. О, Таатта аҕам дойдута. Аҕам дойдута. Аҕам дойдута, ону Төрөөбүт сирим паспорбар Таатта диэн турар, ол иһин Тааттаттан киирсэр этим. А так прописка Мичигэ. 2012 сыллаахтан быһаба. Онтон Чурапчы Чурапчы туһунан этэр буоллахха, Чурапчыттан мин 2019 сыллаахха оччолорго студеннар киириэхтэрин сөп диэн этэ. Справканнан үөрэнэр диэн. Онно мин справканнан 2019 сыллаахха Чурапчыттан киирсибитим республика чемпионатыгар. Дьэ, уонна күндү көрөөччүлэргэ чопчулаах эппиэти Вася биэрдэ диэн эрэнэбит. Уонна Вася муус устарга Россия чемпионатыгар олох күүстээх этиилэри оҥорор. Кытаат. Тоҕуһун киилэҕэ муҥутуур кыайыылаах былырыыҥҥы туох баар улахан түһүлгэлэр эмиэ кыайыылаахтар. Ол икки Арассыыйа Манчаары ньыыларын уонна аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа Сэмэн Барыһап. Тэһэмэн, хайдах турукка кэлэҥҥин республика чемпиона буоллун, аан маҥнайгытын буоллун дии республика чемпиона бу иннинэ эмиэ аһардыбыта, оҕолорго даҕаны республика чемпиона буолбатах эбит. Хэмэн уонна дьэ тоҕоһон киилэҕин билигин эр дьоҥҥо республика чемпиона буолаҥҥын туох анаалаах тураҕыный? Табына кайарыбын олох анар элбэх ошибкаттан, элбэх хотторуттан кэлбитэ. Төрдүс төгүлбэр кыйдым бу. Бастаан кыттарбар төрдүс буолбутум, иккис кыттарбар төрдүс буолбутум эмиэ, үһүс кыттарбар үһүс буолбутум уонна бу дьэ иккитин үчүгэй балта сылга үчүгэй ылбын үчүгэйдик аҕалаатым. Тэрэмэнин 2003 эрэ сыллаахтарыахын дьэ. Олох эдэркээн сүүрбэккэ хастааххын уонна номнуо бу мас тардыһыытыгар баар туох баар улахан үктэллэри барытын кыайдын диэн хаҕастык киһи этиэн сөп уонна бу Хэмэн Барыһап кыайыытын секретэ туохха хатыр эн холобур биһи билэбит эн туспа психологтары кытта үлэлэһэҕин туспа быраастардааххын ити туһунан эмиэ бу көрөөччүлэргэ сырдатар Тубуннук кыайарга элбэх наада бу дьэ. Ата туох дьарык эрэ дьаһан ааппын. Һэм биир бары дьарыктаналлар. Миитээр күстээхтик дьарыктанар уолаттар бааллара буолуо. Мин ити бэйэм бырааспар махтаныахпын баҕарабын доктор Күҥҥэ Екатеринаҕа. Миигин бу хаан аналиһынан анализпын барытын көрөн, психологически бэлэмнээн, онон тренерим эмиэ туспа бэйэтэ эйгэлээх киһи. Уонна бэйэтэ бэйэтэ миигин корректировкалыыр. То бэйэм эдэрбин модик үрбэккэ хастаахпын. Өссө элбэх недочеттар бааллар, өссө билбэтим элбэх дии саныыбын. Ата холобур бу ити этэн хардыыппыт курдук мас тардыһыытыгар ыытыллар туох баар улахан үктэллэри бу барытын дабайдын дьэ бу былырыын улахан күрэхтэһиилэри барытын кыайбытын республика мэтээлэ суох этэ оннотон биһи бу спорду кэтээн көрөөччүлэр көрөрбүтүнэн эн саха дэгит көрүҥнэригэр хайдах баҕар барсыаххын сөп онон дьэ ити дыгын оонньуутун иин чааһыгар төһө интэриэстээххиний ол өттүгэр боруобаланан көрүөххүн баҕараҕын дуу Интерес баар буолла кырдахпыттан Дыгыннары көрөбүн, олох боотурдар. Табаарыһым Алексей Соколов кубок чемпиона үһүс буолла, эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Оттон ынырык помечтайдыыбын. Оттон бириэмэтэ кэлиэ дии саныыбын. Тренербин кытта сөптөөхтүк дьарыктанан. Оттон өссө да маска ситиһиэхтээҕим элбэх. Тэһэмэн, оннуттан ситиһиилэри баҕарабыт Россия чемпионатын өссө биирдэ кыайаҥҥын, аан дойдуга өссө биирдэ ситиһиигин хатылыыргар. Махтал улахан. Кэрэ табаарыстар, республикабыт чемпионата бастакы күнэ түмүктэнэр. Кыайыылаах хотуулаах уолаттарга, кыргыттарга, бэтэрээннэргэ бука барыларыгар эҕэрдэ. Сарсыарда 9 чаастан бу киэһэ 9 аҥаар чааска ыла тохтобула суох үлэ буолла. Онон биэриини сыаналаан, комментарийдаан уонна түгэни туһанан өссө биирдэ спонсордарбытыгар, мас тардыһыы убайдарбытыгар Дмитрий Дмитриевич Поповка туос маҕаһыын уонна Петр Иванович Бурнашовка махталбытын тиэрдэбит. Салгыы Хасым иккис күнү көрөөрү.